Bakunzi ba Holy Canaan TV, numunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira reka tubanze dusenge. Ndagushima mwami Imana kandi ndakuninahaza kubw'urukundo rwawe n'imbabazi zawe n'ineza yawe mwami. Ngushimira ko hari igihe udutangaza abantu bagatangana, natwe ubwacu tugatangazwa n'ibyo dukoreye. Uri Imana y'ibitangaza, uri gitangaza. Haleluya. Rero ndaguhimbaza kuri uyu munsi mwami Imana, n'ubu ndasenga sengera bazokumvira ijambo nabo ngo uzubakorera igitangaza kizotuma batabasha no kuvuga kuko bibarenze, kuko uri Imana idukorera ibiturenge n'ibiturenze bikarenga ubwenge bwacu ntidushobore kubitahura mwami, kuko gukora kwawe kurenza ubwenge bwacu. Mwami Imana ndagushimiye kandi ndakuninahaje. Icyubahiro cyose kibi cyawe mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kubyumvise. Amen. Amen. Ijambo rero Imana impaye kukuganiriza uyu munsi, ijambo rivuga ngo Imana ije kugukorera igitangaza nawe ubwawe bizokunanira kuvuga. Haleluya. Haleluya. Bikunanire uhishe uvuga uti ibi nibyo. Nukuri hari igihe Imana igukoreye ikintu ukavuga uti oya ndarose ibi birashoboka. Ku Mana nta kidashoboka. Haleluya. Dufite Imana ishoboye byose, dufite Imana ishoboye byose, dufite Imana atakintu na kimwe kinanira. Haleluya. Haleluya. Uyizere gusa nshuti yanje. Amen. Uyizere gusa nshuti yanje ntizokumara amazi. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Luka, turasoma igice cya mbere, dusome kuva ku murongo wa 23 dushikane ku murongo wa 25. Haravuga ngo maze iminsi yo gukora igikorwa ciwe cyo guhereza iheze asubiriwe. Iyo minsi iheze umugore wiwe Elizabeth asaminda, yihisha amezi 5. Aravuga ati uku ni ku mwami Imana nkoreye mu minsi yandabiyemo akanteturura mu bantu. Amen. Iyi nkuru ni inkuru y'umuryango w'umutama yitwa Simeyoni n'umudamu wiwe yari yitwa Elizabeth. Yari ngumba, ndumva barasenze kandi ujya abantu b'Imana umuntu afise ikibazo wese ikiruvyaro cyo ukundi kiba kigufatiye ahantu hakomeye. Nibaza ko basenze kandi barasenze n'ivyo, barasenze barasenga Imana ikabaha amasezerano. Imana ikabaha amasezerano. Ayo masezerano barayarindira imyaka n'imyaniko barabura. Elizabeth abo mukecuru, Simeyoni abo musaza, baravuga ati nta kundi. Ni Zakariya, pardon, ni Zakariya. Simeyoni ni Zakariya. Umutama we yitwa Zakariya. Baba basaza kandi Zakariya yari iki? Yari umuherezi. Kandi aba bantu cyo gutangaza ngo barabagororotse. Barabagororotse, bara abantu bubaha Imana, bara abantu bakunda Imana, bakorera Imana mu bugwaneza. Nta cyaha. Ariko Imana mugira iki? Ibima uvyara. Hanyuma ngo umunsi umwe Zakariya ariko arahereza, ajya abona umumarayika araje ahagaze imbere yiwe. Ati Zakariya, nje kukubwira inkuru nziza, nje kukubwira ko Imana yumvise amasengesho yawe, ndakuzaniye inyishu ko Imana iguhaye ikibondo. Zakariya yambwiye ati muntu wima, ati bishoboka gute? Ati jewe ndashaje, umutamakazi wanje arashaje ntibigikunda. Ngo umumarayika arashavura, aramubwira turazi ko jewe ndi Gaburiyeli mpora mpagaze imbere y'intebe y'Imana. Ati ni wambwiye ngo nze kugushikiriza isezerano ryawe. Ati reko utavyemeye ndakuzivye akantu uzosubira kuvuga gushika igitangaza kibaye.
Zakariya ngo asohotse babona ntavuga. Baravuga ati ibyo ari byo byose umwanya amazeyo ati n'ukuntu asohotse abatari ikintu Imana yakoze. Ngo arataha, atashe aryamana n'umugore wiwe ngo acagira iki? Acasaminda. Haleluya! Ngo acasaminda. Asamye inda naha twasomye ngo maze iminsi yo gukora igikorwa ciwe cyo guhereza iheze asubiriwe. Iyo minsi iheze umugore wiwe Elizabeth ngo asaminda. Haleluya! Yihisha amezi 5. Urumva? Aravuga ati Mana ijuru ndaseruka imbere y'abantu. Ibintu nibyo. Uyu mwana azoshika. Umva ibibazo ngira byabaye byinshi muri we. Yumva ntibikunda ari inyegeza abantu. Kubona umukecuru w'imyaka ngira 90 cyangwa 80 sinzi imyaka yiwe atanguye guciragura nirekora avuga ati reka ngo ari inyegeza abantu b'Imana. Nukuri hari igihe Imana igukoreye ikintu ugatinya no kukivuga. Ugatinya no kukivuga ukavuga ati mbe nk'ubu no kivuga yindi kavamwe. Ujya yaragize ibyumviro byinshi muri we ati mbega nk'ubu no byo kuvuga ngo mfise inda yindi ikavamwo sinoba maramaye. Urumva? Hariho n'igihe uhura n'icyago kandi ukabona ko Imana yakukijije bakanabikubwira ko Imana yakoze igitangaza mu buzima bwawe ukumva toya kamanze ndindire ndabe. Haleluya! Reka mbanze ndindire ndabe ko ari ibyo. Reka mbanze ndindire mbanze vyara. Bakakubwira ati ugasamina umaze imyaka 20 utavyara. Mwaze ko ari gupfuta gushinga ntawe uyo mwanya nyene. Urabanza ukagira ubwoba ukavuga uti mbega nibyo sibyo. Na Elizabeth nivyo byamubayeko. Nico kintu Imana ngo usengera nawe warurushe waruremerewe. Imana ukorera igitangaza nawe kikunanire no kuvuga. Haleluya! Haleluya! Ngo aragira ubwoba ngo amera amezi 5 yishije. Haleluya! Akanyamuneza kabaye kenshi muri we ariyumvira ati sokoroke mvuge. Hari igitangaza kikunanira kuvuga muntu w'Imana. Kubw'igihe kirekire umuntu aba amaze mu kibazo ugasanga umuntu aratiye. Rero Imana yo mwijuru igukorera igitangaza nawe ibyo wabona bisa n'umusozi imbere yawe ibyo wari umaze mu gihe kirekire byarakunaniye byarakuyobeye. Imana yo mwijuru imanuke kugukorera no kugutabara uko yatabaye Zakariya n'umukecuru we Elizabeth. Haleluya! Haleluya! Aravuga ati uko niko umwami Imana nkoreye mu minsi yandabiyemo akanteturura mu bantu. Haleluya! Bantu b'Imana hari icyago kikubako kigahinduka izina ryawe. Ntushake nuko ari umuntu yonakubaza. Sinzi ko ico kintu kirakubako. Ntushake ko umva ugashaka ko ugasipoza ko ibyo bintu bitaba kandi bihari kubera umubabano n'agahinda ufise mu mutima. Ntushake ko ubikubagije ukamengo azanye icumya agusogose mu mutima wawe. Nivyo bintu biba ku bantu. Rero Imana ize kugukura aho hantu. Imana yo mwijuru igukure muri iyo situation y'ibitetegwe warurimo. Imana senga. Wewe uzokumvira ijambo wari ahantu wumva wamusenya mu mutima wawe utifuza ko ari n'umuntu akora kuri ico kibazo. Imana yo mwijuru ihaguruke kugutabara no kukugirira neza. Haleluya! Ikuremera igitangaza nk'icyo yaremeye Elizabeth kuko ijambo ry'Imana ukujya mukorera niko nawe ryo gukorera. Wowe ukomeze kwizera Imana gusa, ukomeze guhanga amaso Imana gusa kuko murumvise ko ijambo ry'Imana ryatukiye ko aba bantu barabagororotsi ntibigeze bacika intege ngo niko bataronse umwana, ntibigeze bava mu gikogwa. Zakariya yagumye mu gikogwa. Haleluya! Nawe ntuve mu gikogwa cy'Imana, ntuve imbere y'Imana, guma imbere y'Imana izogusanga aho nyene. Haleluya! Izogusanga aho nyene. Imana nticegwa abantu b'Imana. Imana ikorera ku isaha yayo. Imana ntiyokangwa nuko warize cyane.
Imana ntiyokangwa ngo nuko wasenze gose. Haleluya. Ariko ikorera ku isaha yayo. Ico usabwa ni kimwe no kutarambigwa. Gumamwo muri Yesu niho turuhukira, muri Yesu niho tubohokera. Gumamwo muri Yesu niho turuhukira, muri Yesu niho tubohokera. Haleluya. Ni wavayo none uzoruhukira. Muri Yesu niho turuhukira kandi ngo muri Yesu niho tubohokera. Haleluya. Murumva hari akaruhuko kandi hariyo n'ubutabazi. Haleluya. Mu gihe c'ivyago, mu gihe c'intambara, gumayo ko hari akaruhuko. Amen. Kuko avuga ngo wewe urushe, wewe uremerewe, nuze kuri jewe ndakugirira neza. Ndakuhingata yanje irahahutse, aba ariyo wikoreza. Haleluya. Haleluya. Nikoreza imitwaro yawe itarayigutura iguha akaruhuko, hama ikakuruhura, kagukiza nkuko yaruhuye nde, kuko yaruhuye uyu Elizabeth, ikamuha gutwenga, ikamuha kunezera, ikamuteturura, ngo akanteturura mu bantu, akanyita nyina w'ibibondo. Haleluya. Akampa guheka, akampa gukikira ikibondo. Iyakoreye Elizabeth ntahiraja. Haleluya. Ntirava mu kibanza cyayo, ntirahindura gukora, nawe yo gukorera. Haleluya. Ico ubona cyananiranye, gumamwo, gumayo. Ngo aho hanze ni habi, aho handi ugiye guhungira ni habi, uzogwayo. Ariko ni wagumayo uzoruhuka kandi wongere utabagwa. Imana yo mwijuru ibampezagirire. Oh Yesu mwana w'Imana nzima, umutima wanje uragushima, umutima wanje uraguhimbaza, umutima wanje uragutazira. Uri inshuti nziza, wewe ntuteba gukora ariko ukorera ku isaha yawe, kandi yigeze nta kiguhagarika. Ndasengera mwami Imana bari bacitse intege, basubize mu inkomezi zawe mwami, bakomere bagumeyo, kuko iwawe niho hari amahoro, niho hari akaruhuko, kandi niho dutabarirwa. Urakoze, icubahiro cyose kibi cawe, mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye ko vyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.